When revival comes, your priorities begin to shift. What was once important is no longer important, and what is now is important is Jesus Christ. Life Abundance Christian Center presents to you. Welcome to a journey of transformation, hope, and abundance. At Abraham Shiani's Ministries, we believe in living life to the fullest, just as God intended. Led by the dynamic and inspiring Apostle Abraham Shiani, our mission is to guide you toward a life of purpose, prosperity, and unwavering faith. God will prepare a fish to take you to another level. Can somebody shout yes? Stay connected with us across every platform. Tune into our powerful sermons on Zibonele FM 98.2 every Sunday at 7:30 a.m., every Sunday at 6 p.m., every Tuesday at 8 p.m., every Thursday at 8 p.m. Experience life-changing messages on Bay TV channel 260 every Sunday at 8:45, every Thursday at 10:45. Don't miss a moment of this abundant life. Follow, subscribe, and tune in to Life Abundance Christian Center for your daily dose of encouragement, wisdom, and God's Word. Experience life abundance today and let God's overflowing blessings transform your life. God bless you. Yabulisa ngelihle igama lenkosi. Ndingumama uSilwana waseMakhaza. Ndafika apha impilo yami imbi kakhulu. Bendingenanto. Ndatshelwa ngumzi wami ekhaya. Bendingenanto. Nomntanami akananto. Kubuhlungu kodwa ubawo ndithe ngongena kwami apha wandincumisa bendingenandlu indawo yokuhlala apha ndihlala kwantombi yami ndithe ngokuza apha uThixo wandinceda wandinika indawo isite bathandekayo uvuyo lwami lukhulu kodwa ngoku into ejemileyo kukuba mandifumane isitshixo salandayo Lonto ndiyabulela kakhulu ndohlala ndibulela. Hallelujah. Ndiyabulisa ndibulisa umama kuqala ndibulise notata ngelihle igama lenkosi ndibulisa abefundisi abekhoyo nebandla lonke bethuna ndiyalibulisa ngegama lika Yesu ndingunompumelelo bethuna igama lam ndingumagcwanini isibongo. Hallelujah. Ndizongqina nje ngento encinci aphofu inkulu andizuthetha into ezininzi. Last week ibiyi Thanksgiving kutata. Ndayikhupha manomnikelo wami phaya. Hallelujah. So ngomvulo ndibheke emsebenzini ndifumane imessage ke ngoku kwi-manager yami. Ithi mani impumi mani ndicela kaphuma xa uphuma emsebenzini ke sidibane apha emall. Hallelujah. Athi khona ipresent endikuphathele yona. Hallelujah. Yebethuna ndithengelwe ifone intsha brand new. Zobonga nje lo mandla kaThixo. Hallelujah. Iyasebenza into kashishi bethuna ningayideleli. Iyasebenza. Amen. Hallelujah. Igama lami ke ngixolile Fani yakwambasa. Hlala eGugulethu nguZizi isituko. Bethuna noThixo ungcumisile nami, ongcumisile kuleni kwami. After a long time ndingaphangeli ngazange nambona nomlungu andimazi bayintoni. Beniphila ngokuba ndicule ndibizo kwezo ndawo ndikwezo 200 or 100 rand. Then that's how I used to make a living. But namhlanje ndiqashiwe for the first time. Ndiyabulisa kutata, ndibulisa kumama, ndibulisa kwibandla lonke. Ndingubukiwe Mayekiso Tyanki, uMagaba. Ndingwase Lady Frey emachubeni ePlatform. Benditshatile for 24 years ndihlala eNkanini utata ndingamazi. Inaba ndine 5 months 6 months utata ndimazi. Bendiyivele ndanengxaki yembethu. Ndalahlekelwa i-ID ne-license kwithuba endandifola ndathi ndisalele ekuseni ndandipheke umphokoqo ngoba umphokoqo ndiyawuthanda. Esityeni sam njengoba ndisikha nje ndava ukutya akulantuki andijonganga ndijonga ifowuni. Ndafumanisa uba
gxethe mandifake emlonyeni icephe hayi mani lingenanto xa ndiqwalasela isitya sesigcwele impethu ndalantuka ndachitha ndafowunela itshomi yam yakutsolo ndifuna umntu wasemampondweni ozawukwazi undinceda ostrongo wathi hayi akho mntu amaziyo yena umntu amaziyo ngutata uShiyane ungasebhonjo ndaya khona ndafika utata engekho ndafika kukho utamkhulu wandinceda wandinikeza ikhombo ndathi ndisasebenzisa ikhombo ndiqhubekeka njalo ndafowunela epolice station kwathiwa mandize umntana usepolice station ndinomntana odrayivayo ngaphandle kwelayisensi uthutha istaff una-20 years ndathi okay ndaphinda ndagqumathela ndalala bafowuna abamelwane bam mama phakama umntanakho ubanjiwe uthathwe ngamapolisa ndithi ke mna ke myekeni ubezidrayivela ngokaphandle kwelayisensi kuthiwa no lumncinci una-17 ufunyenwe negani uganpointe umntu emotweni yakhe kwakungona ndixhumayo ndabaleka ndayeka epolice station ndothuka loo nto xa ndikhuza ndithi lo mntana njani uthatha phi igani uba u-under age kufanele kusesikolweni mna ndimthumelele imali uba makapheke esikolweni kanti uthathe laa mali wohayarisha ngayo enkanini woganpointa intombazana esemotweni yayo kanti ezaa fowuni zalaa ntombazana zinetrekha iitrekha zayikhomba endlini enkanini ziyazowulandwa ifowuni endlini kwafikwa esayandaza phaa xa ndifika elankeni epolice station ndisiza nesatifiketi sakhe kwathiwa mama uzawuvela ekhothi ngomso zange ndilale loo mini leyo oko ndandilile ubusuku bonke kwakho into ethi mandingene kufacebook xa ndijonga kufacebook ndiyabona utata kubhaliwe Abraham Shiyane ithe hamba ngala mandlu nawo ndatsho ndalantuka ndaphakama ndamisa amanzi ngahlamba ndalala emveni koko behla ubuthongo ndasixelela uba ndiye ekhothi ngala mandla ndinawo utata undincedile ndaphakama ndayi ndafika nyhani ndadibana ne-social worker yayiyo ethethayo ithi nyhani lo mntana use-under age xa ena-17 years akanawukwazi ubheka elankeni mama wathi uzandithethelela nyhani wathethelela ikheyisi yomntana nyhani ke yaphela iphele ke kodwa sendise-Tygerberg ngenxa yombilo ndaye ndaphelela ndangeniswa e-KDH ndatransferelwa e-Tygerberg ndingakwazi uhamba ndingakwazi uzenzela nto amalungu omzimba afile ndisanda zakwazi uhamba ngoku kule weekend iphelileyo lingapha kwaliphelileyo bendizile ndazothenga ii-products kuba amalungu am ewiki ndincedakele kakhulu ndiyabulela nangemithandazo yenu molweni enkonzweni ndibulisa utata nomama ndibulise ngokumntu olapha emnqubeni enkonzweni ikhaya likulaa mhlaba qumbu ndingumabhukhwana isiduko ndinguNtombothangelo lokuzalwa ndinguzukhanyela semzini ndindele emaqenebeni ngokokuhlala lapha emfuleni ebhadini ndizobulela amandla kabaWuShiyane abantu abahamba apha kule nkonzo noma baseteksini funeka bamamele mna ndadibana nabantu eteksini ndithengbhalwe chlorect ndamamela kwabe kuthiwa utata indlela anceda ngayo umamele phaa kuzibonele phaa ngo-7 ekuseni nyhani uzibonele bengamoyanga bendihoye umhlobo wenene yamamela utata ndakwazi ukuza apha elantukeni enkonzweni bekungokho nto intle ebomini ndifuna umbulela uThixo wale ndawo bendingumntu okhonzayo eSt John's ndifumana uncedo kodwa icawe ezinje ezingathi zosindiswa bendingazithandi ngoba ndibhiliva emasikweni kodwa ngokuza kwam apha ndibonile utshintsho emnqubeni wam mna ndithathe ngo-2012 umyeni imali bengayakwazi uba andinike kodwa usisi lo walapho umane esithengisela iproduct athi thatha ulolu umfake umfake embambeleni uthethe naye uyasebenza ndicela uThixo wale ndawo utata aphinde andincede ibreseni bendiyithengile apha ilahlekile ngolosihlanu ndithe senzobetha umntana omncinci ndaphinde ndathi mandithandaze andiyazi noma ithathwe zinto ezimdaka noma ithathwe yintoni ikhaya lam bekunzima kakhulu kulo ndaya kutata eofisini ndifuna ukuthi umntu nxa yepha eofisini okanye zapha ecaweni angathi akuncedakale apha anike idolukya kwalo ndile wathi utata ndizawunceda wathi utata yinto ngxaki yakho ndaxela uba ikhaya lam alibheki indawo asivani sinobrada bam nam andikwazi uzokhela umzi wathi utata hayi ndizakuthandazisa ndava uba ndiyatyhafa ngoba umntu ophuma apha eofisini uphuma encoma uba hayi undincedile utata ndathi noma zinto ezindilandelayo na ezizenza uba utata angandicaciseli kakuhle wathi mandishiye igama lomyeni ndalishiye wamane ethandaza but ndiyabulela kakhulu ngoba likhona utshintsho nasebantwaneni bam ikhaya lam limile ngoku senje uba ayikasanyentwa indlu kodwa izitena zikwazi ukuthengwa kushota isamenti ikhona so kushota imali ke ngoku uba makulantuke makusanyentwe ndiyabulela uThixo lo ndawo ndiyayicela uba ivele ibheseni yam ithathwe yintoni endlini enkosi qale ngobulisa utata ndibulisa umama lo meya phambi kwenu ubulise ne-Sunday school lo meya phambi kwenu nguchuma ifani umgagela isiduko singunyawuza ndize apha ke ndizongqina ndizothi ba into zikatata zisebenza nje ndingomnye wabantu bafumene i-call ngomso ndiya-interview ndifumene i-call kwaWoolworths so ngomso ngo-10 kafuneke ndiya-interview ke ngoku amen ngicela ukuthanda ukubingelela obaba nomama ngimusha kule ndawo I'm from KZN
ngifike la kule ndawo nje eCape Town ngifike ngo October 12. Inhloso yami ukuzalana ngoba ngizobheka amatoho ngikazi noma ngizozwakala nikahle kodwa ke cathi okay ukufika kwami kule ndawo ngifike ngizofuna umsebenzi kuthe ngiqala ukuhlala ngise Town 2 ngatholana nabamelwane engifike ngajwayelana nabo bengingazi umuntu kule ndawo so kwathi kunecawa bake bayihambe Wednesday and Friday ngo1 ubaba uChawe kodwa insebenzo yababushiyane angingamazi kwayena ngokuhamba ngesimo sokuthi ngixakekile ngingenalutho ngikhala ngiya nakhona lapho ngishuthi ngokukholwa ke ezinye izinto ke ezingale ngisetshenzwa khona ke ubaba uShawe kwathi ngelinye ilanga wasitshela ukuthi ngomhla 16 ukuqala kwami ukuza la ngize kumhla 16 ngizokuthiwa kunecawa elikhona kodwa ngangathi kunawo kuzofika osibubani kushiwo ovovo kuchazwe kanjalo shuthi nathi sithi seza ke sizobona mase sifika la hayibo kwayinkonzo nje kwamnandi hayi ngagcina sesijoyina ke siza ke selesetshe akukho bandla engangakuthenga kodwa ngezinto nje ebekade nje sisetshenzwa ngazo ngakholwa ngingenamali ngingenalutho lengilalela ubaba ethi uNkulunkulu uzomhlekisa khona uzobahlekisa ngoDisemba nami ngingomunye engithe ngesonto edlule ngixakekile ngisakhala kunjalo nginokuthemba kodwa uthi umsebenzi ngizogcina ngutholile ngikwathi ngawulo sithathu kwakhona umelane wami ofika kumina wazothi asivuke kusasa masivuka ngakusasa masifika lapha ngafisa ngaqashwa ngambonga uNkulunkulu ngasayiniswa ngisho icontract kwanamhlanje ngathi ngongena night angisayisho kwakusasa ngiyabonga. Thank you so much for watching our programs. I hope you are enjoying it. Abraham Shiani, it's my name. I am your prophet. Khumbula ukuba u around Cape Town ndiyanqwenela into bana ke uze usihambele apha offices zethu zilapha eCape Town eKhayelitsha kwa A605 Makhabeni Road. We are just opposite Bonjo Garage as well as Luhlaza High School. Exactly apha phambi kwesikolo ekuthiwa Luhlaza High School. That is where our office are. Indlu ependwe black enemibala egold. Kulapho esikhona every day Monday until Saturday sivula ngo8 o'clock siyovala exactly ngo3 o'clock. Hlala nawe phansi ndikuxelele indaba zakho ndikuxelele uba kwenzeka ntoni empilweni yakho singanelapho sincothule ingxaki yakho sibuyisela into yomuntu emntwini wayo. Okwesibini ndiyafuna wazi mphulaphula into kubana wena mbukeli umprofeti unazo nezixhobo specifically prophetic materials umgijimisi wabathakathi zizixhobo ezo umprofeti akunikeza zona izinto zokufika uyawuchiza ngazo ekhaya izinto zokuqinisa ekhaya ndikunika nezinto ndikubonisa uba uzofika ukhomba apha uyifaka apha ndikunike nezinto zokubethelela pha ekhaya siqinise ikhaya lakho siyakwazi as well uba wena isikwezi sakho ufuna uqiniswa siqinise wena siqinise abantwana bakho siqinise nditsho nenqwelo yakho mbukele ekhaya ukhumbule siyakwazi ukuphosela wherever you are apha eMzantsi Africa whether you are in Joburg you are in Durban you are in Eastern Cape you are in Rustenburg wherever you are sakuthumelela into zakho thatha only 3 days zizofika kuwe mntasekhaya ndinenye into enamandla ebizwa ukuthi libhubesi mntasekhaya wena umuntu othi ndinentshaba ezindilekayo wena umuntu othi ndinamagwirha andilekayo ndiyakwazi uba ndikuzivanisele into zami ndikunike ibhubesi alihambi lodwa ibhubesi lihamba nokuphinda umshaya mntasekhaya shaya Jehova we into ezawukwazi ukusebenza mbukele ekhaya ilwe nentshaba zakho sibuyisele into yomuntu emntwini wayo. I want you to order now ibhubesi kanye nophinda umshaya abantu abafuna uqiniswa bracelet zikamprofeti esihlala apha esihlahleni sakho ungayenza lonto wena ungayenzela abantwana bakho odele wena ohlala une bracelet zikamprofeti ezifumanekayo ndiyakuposela mphulaphuli ndiyakuposela mbukeli apho ukhona ukwazi into kubana ube uyazifumana ezi zinto sinawo amayeza angakunceda ingakumbi kubantu abahlutshwa libekelo mntasekhaya singakuposela likwazi lizokufika kuwe unemilenze edumbayo unemilenze eqaqambayo unento engathi uhlatywa sezinto even
inaliti apha phantsi kwenyawo eli lakho unengxaki nemilenze, sinalo iyeza lebekelo. Abantu abaxhuzulayo, abantu abawayo, umprofeti unawo iyeza lokunceda abantu abawayo nabantu abaxhuzulayo. Baninji bafikile besiwa, baninji bafikile behambe indawo bengancedakali, bebanjwe sisifo sokuxhuzula. Namhlanje sakwazi into yokubana sibe siyabanceda bakhululekile. Ikhombo yotshwala, ingabe unomntu wakho apha ekhaya osela kakhulu utshwala, ingabe unomntu apha ekhaya osebenzisa kakhulu i-drugs, umprofeti finally iyeza lokuyekisa utshwala, iyeza lokuyekisa i-drugs, phecelezi iziyobisi. Ingabe ngumntanakho, ingabe ngubrother wakho, ingabe ngusister wakho, ndinalo elo yeza. Just call the numbers on the screen, sikwazi into yokubana nawe sikuposele, sikuncede. Otata abanengxaki ekamereni, iyeza elibizwa ukuthi yimbiza yamadoda, umprofeti unalo elo yeza. Liyeza linamandla kakhulu. Uba ngutata uhlutshwa iswekile, mhlawumbi nezinja asakhonkoti kakuhle pha ekamereni, oda apha kuthi mntasekhaya sikuncede. Baninji bafikile otata, sibanyengezele, utsho kufudumale, ube kuhle pha ekhaya ekamereni. Ingabe ngumama apho uhlutshwa yinto yokungafumani bantwana, mhlawumbi izisu ziyaphuma, azihlali izisu, zihlala nje inyanga zibe mbini zibe ntathu ziphume, oogqirha baze bathi kunengxaki ne-fibros, awufumani bantwana. Sinalo iyeza mntasekhaya elingakunceda. Imbiza yomama ikhona. Okwesibini, oomama abahlutshwa sisilwane, awulali ebusuku ulaliswa nale nto, ikufikela ngobusuku iyazijika ifane nomntu oyindoda. Le nto ilala nawe uzoba nengxaki even nesisu esi, ingakumbi apha emazantsi esisu siyakuhlupha ngoba uhlutshwa sisilwane, uzihambile indawo awuncedakali. Finally into yokukunceda kwinto yesilwane sinayo mntasekhaya. Inombolo zam zomnxeba once more u-073 907 1240. Ngicela uziphinda inamba zam u-073 907 1240. Okugqibela 073 907 1240. Ayikho into ongenokwazi ukumnceda ngayo noba uhlutshwa intoni na, zininji ezikhona. Just wena dial the number on the screen, siwhatsappele, sifowunele, sikwazi ukubana sikuthumelele into zakho. Ixesha lokukhululeka lifikile. And finally eyogqibela engakwazi ukuyishiya, abantu abanengxaki nezimali, abantu abathi imali ayihlali, abantu abathi imali ayibonakali, abantu abathi ndibolile ngamatyala, nditsho nemali ezizalayo. Yemntasekhaya sinayo into ebizwa ukuthi yimvula yemali alala, mvula yemali alala. Ndibambe on the numbers on the screen, ndikuthumelele into zakho nezinye mhlawumbi engakhange ndibe ndiyazimenshina, zininji mphulaphula. Yiza sikuncede. Igama ngoEbrahim Kashiyane. I am your prophet. Till we meet again. God bless you. Bye bye. Mangenyawe, wena mangenyawe. Hayi nothi nini, hlalani phansi promise alo. Come here. Can I prophesy? Can I prophesy? Can I enter? Can I Google? Come here. Very soft. Where mntanam? Dad. Uyafuna ndikuncede? Yebo dad. I'm hearing a name like Nosi. Yebo dad. Ubani igama lakho? Nosi. Nosi. Can I prophesy? Can I prophesy? Can I prophesy? Nosi. Yebo dad. Igama lakho? Kodwa phela nginosibiwe. Okay, mamela. I'm hearing a surname like Nxusani. Kubani ifani yakho? Nxusani. Kunxusani ifani yakho? Oh, you people are not ready. Can I prophesy? Can I prophesy? Can I enter? Can I Google? Somebody say prophesy. For too long. Ndicela usapha kum ngaphambili. Move. Imanjalo uyumva. Ndicela usapha kum ngaphambili. Phinda ubuyumva. This is exactly what is happening in your life. Your life has been going in circle. No breakthrough. Ndibona intsokolo yodwa. Ndibona inhlupheko. When my eyes begin to open, I begin to see tears dropping in your eyes. Ngibona inyembezi zisehla kuwe. Bakuvala. And the problem enkulu, ndibona ugogo abayi-2. Ngibona bethatha i-underwear yakho. Ndibona bethatha ipaint yakho. Beyifaka emangcwabeni endaweni yakugatyane.
Ungowaphi wena? Kugatyane tata. Ungokugatyane wena. Can I prophesy? Can I prophesy? Can I enter? Can I prophesy? Bakufana and abafanelanga nje i-underwear yakho bathathe i-CV yakho bayifake engcwabeni. CV yakho ndiyibona isengcwabeni. Wenzani kulo nyaka? Andenzi into tata. Uhlele endlini. Ewe tata. Last year ubusenzani? Bendihleli tata but khona ndabeni manje ndibamba kuyo. Ubuhleli nakulo nyaka kuphelele. Ewe tata. Bayithathile i-CV yakho bayidibanisa ne-underwear usetyenziswe endaweni yakugatyana. And bathi abazukufumana nje wena wedwa. Ndibona bebeka umnqamlezo wesibini omncinci. Bafaka ifoto ndibona igama LIYA Liya. Umntanam tata. Kubani lo? Umntanam. Kubani igama lo mntanakho? Uliyabona. Kuliyabona umntanakho. Can I prophesy? Can I prophesy? Can I enter? Can I prophesy? Somebody say prophesy. Liyabona. Ewe tata. Uphi? Akezanga namhlanje cabanga. Today kuthiwa njengomprofeti mandikuvulele. Ndivulele tata. Ndisuka apha ndingena ku-N2 ndiyahamba ndidlule komana ndingena phakathi kugatyane andingeni ndihamba ndedwa ndingena ndiphethe ikrele ndiyahlakaza Phakamisa izandla. At the beginning of 2026 I poured the oil. From today I open up your doors. As bandivula umnyango wakhe nowakho ndiyawuvula. Shanda kamakosa. Mancede omnye ngoku. Khona omnye mele ndimncede. I'm hearing a name like Andiswa Enge. Andiswa. Nangu tatu andiswa phezulu. Uphezulu? Yes, sir. Makehle. Andiswa. Ewe tata. Come here. Shaya isandla kakhulu. Susa. Andiswa. Ewe tata. Well, come here. I'm seeing March. I'm seeing 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 20. I'm seeing March. I'm seeing 26 March. Ewe tata ndizalwa Uzalwe nini 26 wena? March. Uzalwe nini? 26 March. Uzalwe nge-26 kaMarch. Can I prophesy? Can I prophesy? Kuthiwa mandiza kunceda mandisuka apha ngoba ndiboniswa inyoka abakuhambisanayo. Ndiboniswa isilwane esiyinyoka bakutshatise nayo kwizwe lakamoya, bakubhijela ngayo apha esinqeni. Xa ndijonga kwizwe lakamoya ndibona omama bayi-4 endaweni yakuCentane. Endaweni yakuCentane ababenza le nto. Usuka apho wena? NgowaCentane tata. UngowakuCentane wena. Can I prophesy? Can I prophesy? Bakufaka thatha isipili. Thatha isipili usibeka apha esipikeni. Bamfaka inyoka. Bambhijela ngayo. Namhlanje kuthiwa mandiyisuse. Ncede tata. Ndiuncede. Ndincede tata. Ngoba namhlanje ndisuka apha ndingena ku-N2 ndibheka kuCentane. Abraham Shian, it's my name. I am a prophet. Andingeni ndedwa ndingena nekrele. Ndiyahlakaza.